Dèni tang lúnshìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà Màtí lèga 13 tut 1 ciq kèní 9 ciq høq tashàì nø vdèò pvlacè nònggùn lúnshìlv́m wàí. Vmyø̀ wun ke kà shvbóng. Weni taq Yesu nø chø̀m kèní búngá mì nø tìnúng shvnvngø rùnge. Vsvng luksuk mvdò nø ang yv́ng svng dvkǿmshì ráì rvtnø ang nø gùngshí tiqlòng taq zv́ngshì nø rúngá mì. Vsvng luksuk mvdò shvngbe nø dv̀mpā tø̀mø reme. Wekvt angí angmaq svng kà shvbóng kèní mvme dang shø̀ nò we nø vmyø̀ wun vsvng nø vmyø̀ wun nvng dìá mì. Angí wū nò ke tiqmaq nø tvrà shvmo taq vjá mì nø vcārì dì ráì weí tǿv̀m bǿà. Dvgá tiqmaq nø vbā gvzà mvvl we lóngheq taq vjá mì nø tiqlvng yó lú ngì we vbā gvzà mvtvt rvtnø nv̀msvr ráì ke gángkéò nø rø mvvl rvt shúngá mì. Vrá tiqmaq nø bvhǿ vdòng svng vjá mì nø bvhǿrì té lú ngì weí lúmke bǿà. Iwe tiqmaq nø vbā shvlá taq vjá mì nø angshí shí lú ngì kvt 100 dvtv̀ng, 60 dvtv̀ng, 30 dvtv̀ng høq shóng lú ngì. Tálv́m vnà vdá vsvng wegǿí nø laq táò a lòe. Gvray mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng gǿ vrv̀m mvdv̀m Gvray angkèní mòngzv̀l lòng laq daq.